Así suena Panamá. Eso no está muy bien, lindo. Las cosas se hacen bien. Yo no que tú me malinterpretes, pero respétame, baby. Yo te quiero mucho. Oye, permiso. Yo cobro $110. Yo tengo que pagar $57 casa, $10 de agua. Yo tengo que pagar $87 y no me alcanza. El que me ayude, yo nomás te pido que tenga un poquito de conciencia, que me ayude, presidente. Mira, yo soy panamejista. Gracias. La huelga va, y no es por mí, pero la huelga va porque la gente está